Mbuya mono morike oito Job Mangi ase oroboti oro rw'ekeranu korwa ase ekaunti ya Nyamira. Ebiombe ao ao nigo bigendererete gwesokia na koenekia buna omochando bwe chisegi chi'egenga naboigo gosarwa kw'abana abanyoroka kwabeire gogoika omoerio. Bagosiirwa nekiombe kia European Union nigo bachakia omoroberio oyo ase ekaunti ya Kisii ase barache goikerana ase chinsemo ao ao Erio korwa obosemia gochia ase abanto igoro y'ogwetanga korwa ase chisegi chi'eng'enga, naboigo obobe bw'ogosarwa kw'omwana omonyaroka. Morike oito Mildred Momanyi noroboti orwo ase obwagare. Chisegi chi'egenka, ogosarwa kw'omwana omoiseke ngati y'emechando egendererete koenekigwa ime y'ekaunti ya Kisii, Ase bono ebiombe ao ao bigendererete gwesokia, erio koenekia buna omochando oyio nochi gokeana. Ekiombe gia International Solidarity Foundation gekobwaterana na Centre for Community Mobilization and Empowerment Program amo na Gender Based Violence nigo bachakia bene omoroberio bw'ogochi koenekia buna chinsegi chi'egenka ngochi gokeana chire naboigo ogosarwa kw'omwana omoiseke ase bagokonywa nekiombe kia European Union ase bachakia omoroberio oyio rero bene ime y'ekaunti ya Kisii ase barachie koira mono omoroberio obo ime ya Kitutu Chache North ase egeka ki'emiaka ene ere bosio. Ase bono twarenge ko launch eprogram ere funded na European Union ere togocha go implement Megogo, Omoenga na Metembe sub-locations in Kitutu Chache North ase emiaka eyio ene. Naende enchera totete gokora egasi eyio ngoetera ase obokonyi bwa medical professionals, goetera ase religious leaders, local administrators na abalimu be chisukuru, ekiagera mbabwate platform ao ao ase ebinyoro ase baranyare goikera members ba community goetera ase chikanisa, chisukuru, ebiombe mbali mbali buna chi women groups and ase local administrators ngotwara bare community barazas. Eproject eye egochi gokora egasi for 4 years ase togochi kobwaterana with our other partners in Nyamira but in Kisii ase egochi gokora Kitutu Chache South mbabwate a designed way barosire omoroberi bagochi kobwaterana na beneficiaries ase ecommunity. Nigo batebire ekerenga kiabo ekenene gi'okorua omoroberio oyio ase ensemo eyio. Naende ekerengo ekenene nkeria totete gopunguza amang'ana y'ogosara abana abaiseke, na amang'ana a intimate partner violence, gose amang'ana e chiburaburu ase chinka. We are going to focus on FGM and gender based violence, mostly we'll focus intimate partner violence, chisegi chia nyomba. Through the support of European Union na International Solidarity Foundation, Twanyarire konyora funds echire chirasupport ase omoroberio oyio. Boigo nigo batebire barache kobwaterana erio koenekia ng'a mbachi gokeania chinsegi chi'egenka. Lazima tushikane mikono, lazima tutiane moyo, lazima tupatiane that a mutual support that is needed for us to say one day FGM Gender based violence, defilement, rape imeisha. Ase okorenta change togo focus for a long time with the beneficiaries because issues togo focus echire cultural na attitude change na attitude change teri goonchoreria nkori gokororokana ase obwango gose nkori gocha ase obwango so that is why togochi kobwaterana with our beneficiaries ase chisukuru ne chiprojects gokora omoroberi oyio for a long time. Gati y'abaria baikerana bakoragwa nomosubati Esnas Nyaramba nigo bagokera egetambokero ekio ase baboria abagambi koimokia egetambokero gwanchereria konde gwensi gotaiyo ekero omochando buna oyio otokire. They know how to report, they know the channels to report and they know where to follow. But I want to challenge the administration, abatureti, chairman wa nyumba kumi, the community policing na abagambi. Kesi ikikuja kwako ukiona ni ya nyumbani suka gokoigwa enduu gwakora ki? Ee onde nere ore moino iga iga abwate rigena erio nabo okonyora oriiranirie. So pamoja tukomeshe dhulma ya kijinsia. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, Erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono omoriki oito Mildred Momanyi ase.